Akari kuuma nteere cia Igembe ni baciumiritie kinya bo kwongera kaju kao kiri iendekithia ria Finance Bill 2024, baria baingi ni bonekete kwerekeria muthuro jwao kiri Rais Ruto na abunge bakiuga bakabaania rukiri kiri ithurano bia mwaka jwa 2027. Bariuga thirikari ya Kenya Kwanza ni itezaniritie buru mawirane jaria bekite ja gukurukia abiashara ba bodaboda na kinya ekuru ba thoko. Dennis Mugendi ni aranirite nabo na guturetera riboti iji. Muciini o Maua, nteerene ii cia Igembe. Juri mucii jwa kibiashara na mauntu jangi jegie muturire, tukinyite kwarania na akari ba samburi cionthe bario ekuru ba maruri, antu babethi, aitithia nduthi na akari bangi. Na ntuku ya narua, kiria tukwariria i mantu jegie muswanda jwa mbeca, ta ju Finance Bill, juria jwikitue mbungene ya nthiguru ya Kenya. A ni atia Akenya bari bongwa bakuuga mantu jegie muswanda juju? Na Ruto bai. Batwi turiwa Finance Bill e 2024. Batwi tumire atutumienda kuringana na uu into bititie. Antu betu Kenya nsika bwambelewa, uti ringi twakinyithua kiwangone kiu twaitithua antu betu. Thaa ii nika antu ba Kenya bonthe bakurira Kenya nsiika tukurira, nontu bwa kwithira uti kintu gikurikika, into bionthe thirikari yetu niraitithirie antu betu kuuma mitu, cukari, miate, na tuwacheni the matter worse. President wetu natwirite akunuka mantu jaria atuingiria na atwetherie yontu ya mathoko ya yetu, natwirite akeja utwakira by June this month. Na gwitirwo kinya tu yakethira ye well cleared kabisa, ye wakwa na ye kuujura niria akeja kuthura President wetu Ruto. Ni nontu turongocia warongocia wananchi o baba. Tukwembirwe ii no mwanka tuwetu tukareana nio nontu gwitikorothia ata antu aria mwananchi atiri. Abunge betu kintu kiria bakejakio kuu ni barabara iria Ruto aindianire. Tukoona mbere barabara igwita masinani cia lami. Akisema Kalimbene itateremuka mpaka huko Isiolo, tukaona hiyo. Akisema hii ya wapi yote ile alipeleka kwa wabunge wetu hapa, yote ikuwe tayari. Ndio hata mkubali maneno, msije mkakubali maneno ya ile tu ya kudanganywa, alafu mnaona maneno inakuwa mzuri kule, watu wanapigwa tear gas kule, wanawekwa kwa mbuti. Hata mimi kidogo nilikuwa nataka kufanya maandamano hapa, hata nilale ndani, hata miaka yote yote mimi nitaishi. 2027 Ruto atakuya na lugha ingine. Wale tutajaribu kuangalia hii maneno ni akina mama. Wakati alitaya akina Kawira, akina hao mangavanasi wote, analenga wakina mama na atawadanganya. Mungu tutaombea hao wasidanganywe wakina mama. Rais yetu atwirite we ni kiongozi wa maasula, thaai gwatwikire ni kiongozi wa itonga. Nontu thaa iria barari nthi cia oome, baretere bareana mamilioni ya mbia, bararire na antu baria barari abo antu bakai. Mbia inya ciongo tutikumenya na atethetie nacio. Atwirite inya atiruma marandu, ka akaria marandu jaria yari mbere iba Uhuru. Lakini thaa ii kakongerera ingi, na uti marandu ya kuriwa. Ki finance bill ii mwaka juu, kekwinyiria mwananchi buru. Haswa batu antu ba bikibiki, kana etete ba bodaboda, ibatu anigite abatukura muno akiwa kijana wa bodaboda, mama mboga. So, nakuuliza rais, huyu mama mboga na huyu kijana wa bodaboda ndio ulikuwa unasema mtamalizana na yeye kwanza, ama ni huko juu? Umeamua kutumaliza kutoka chini, ukipanda juu. Hatukuwa tumetarajia hii, na ombi langu kwa mheshimiwa wetu John Paul, tunakuomba hiyo finance bill ukiipitisha hivi, tunakuangalia. Tunakuangalia kwa macho mawili na hautarudi huku tena. So number one, John Paul kuya kukulukia finance bill. Tumwetete o mubira ukoona. Uni nkienda kwira abunge betu, msaada uyu wakuluka kuringana na uchumi bwetu uria bwititie, nibu twinyikilite. Thina iria nene kabisa ni MP. Riria MP ageta aringe gukulukia finance bill uria etawe yes, akwinyiria mwananchi uria umutarire. Kwou mantu ya mwananchi iyo mubunge abatire kwoneria mbere, ti mantu ya president. Uu eshimiwa betu au buri, ni tubumurikite muno. Bwite butubwithirie uria tukwenda, ti uria rais akwenda. Batu tubwete ngui ya gututetera. Tutimwete ngugi ikugurwa bwita gwikwa chamber. Tukiuga inya bajukuluke natwi batutirimana 2027. Igita ria au kanyuma, kuringana na akari baba, bariuga ibo betagwa mama mboga na bangi bagetwa vijana wa bodaboda, indi thaa ii mawirane jaria bekirwe uti kinya bumwe burakinyanira, na kiria bagukunjira ni kwongerwa ugoti igita ona igita. Na ntumwa iria nandi bagutuma kiri rais wa nthi William Samoei Ruto, o amwe na atongeria bangi bario abunge, ni ati muswanda juju jwakuruka, nabo bamenye kithurano ni kijite, utwe wao kinya umwe akombi gucoka gitine. Dennis Mugendi, Weru TV, muciine o Maua, kaunti ya Meru.